Oh, lamig. We're going to the Sky Bridge. Ooh, foggy. Ahoy. Sinisipon si darling ko. Kaman. Natatakot ako baka malaglag yung phone. Kasi nang taas na namin, ayan oh. Tsaka pagi. Hawak, naginig na yung kamay ko. Ayan. Oh my god. Ang lamig na. Cold? Yes, cold. Yeah, it's your choice. It's your choice. I mean, shut up. Ano? But I have a jacket. Ang lamig mga kaman. Ay, grabe. Ang taas na. Ayun, may mga nag-ano din. Pababa na sila. Ahoy! Andar. Bibulay. Oh, so foggy.